Karbi richo long sing rong hang rong arak le dera phis semi deng pon tang le. Nili bahabar kijui kelang kibija dim tourism em Rita Singh hi kahumri dam. APHL se asong tumrong nogora long me kapadopon. Karbi richo long sing rong hang rong arak le dera phis semi deng pon tang le. Kedam tang chitini phaing koira troxiani man peng ke thenai karbi richo long sing rong hang rong arak arludam si rechong hoi kang ni dam je phan pura rakomra ni chosi puthot habe pin po tumpen nang ing thumsi rechong hoi pang ni pon tang le bonta arona tang pen karbi rechong hoi kang ni pen lam kang ther pen chinglong arona tang ke klem pon pa mekaji phan pura arnam pharomati pin po senot meji tumpen seme ke deng asai pachun pon thulu lason si karbi recho long sing rong hang lapen achor rublin teron pia tum mesen lapen jutang jubat karbi nim rokom khai ka cerai kom pon jia phan klem pon pa makeup pura lam chak chipi pon tanglo hamren berostom ing tinang kilo abirta Malong News. Tahu lo, langsung perang kebitung. Dar ko report tartom lo. Tahu lo ni di atumi si titi kortoksi apa lo? Atumi bangke kortoksi yang deng lo, atumi si atari ko. Terus ni di aku merani curo atumi. Lalu atumi masih darong mata dak patah taka. Ansar dulu. Masih daso. Ansar dulu pun api, tahu loh, jadi itu dak sang loh, buah dulu. Lapen dak lasu, tahu loh non dak risong koi mate non make ini nilang, ini situ kisah saya dengai itu klaim lang, laron atang pen. Saya tahu loh non nang tum karju pen, risong mandet kilo klaim pun kedam popua, putak loh sin nampang ke tahu loh ni. Nili bahabar kijui kelang kibija dim tourism em Rita Singh hi kahumri dam. Nili constituency angkang arlo sitame kijui kelang adim dopi. Lason se langsun langroy langjeng lapen lir sing sanga bolon anparta kapre ga son kijui kelang adim dopi bonta kijui kelang adim dopu boy fisitame kelang kang thurpona bang kavia jok ili karbi anglong arlo lapuan liralon kidota kachichini niason si dolo lapen lapu karbi film society amepu dilip bepen kaning jepon ki ili karbi anglong arlo aliralon dopik bonta kachichini nia jok se angtan se mohor kene abdam je phanma tha damrong kitilasi ili karbi anglong arlo ta mohor kene ponji adim ke Plub dopusi ningjipon lapen lapu silunijan protection forest ranger chingbai rong hangalang lin nili balong kijui kelang adim dopik lapen eco tourism setame selam mepu matha si tourism em Rita Singh hi aphan chingki che thandam si em setame adhimak long humridam si eco tourism ga selam ponji aphan karbi anglong autonomous council long chingki chingwai dampu pusi ningjipon lapen labang so selam lo tangte ladak ke doara da tum setame sikai si hini long dun pen kereng dunjia warsai dodun pusi than paklar pon Lasolong University of Eastern Africa, Baraton, Kenya pen Dr. Nathan Gitonga sitame nang chetong dun. Chuki hola pen amir santerang nang kilo abirta Malong News. Ni nili bahawar nang kihumri itum akorti cingbai ronghang alang pen cingki cetam pen arji ding plui pen cetamelo nili tum cingbai cingsai bangke arji dingolo sila so prang sita belo nini tumang lo tak bamboo rafting sita belo ni tum klem long lo pen non api ta arji include pen chingwai si koson si la so ha wara long bobi kimi tum pen koson si la ha tourist department pen la forest department pen la pen tak rong asor community involvement kedo pen community based tourism pudo la so puthak koson si ke claim ponjima puni mithang mata pini wang lo experience lo asimesen la so lama puthak system lo ni tum council long karbing lo autonomous council cm ke ha phan APHL se asong tumrong nogora long me kapadopon
Singhasan constituency ka parlo Rongnogor pathu aklamalong Rongnogor angkang ana farman APHL se song tum sik shidul awareness program lapen radame pipaman pon jaimegalong jai ka thara luhisar paman pen chetong dun jaimegalong jasimet ke bang GMP kang wai hut koson se APHL se song ka che pahai jima chingwai chingsai padu pon an par da APHL se claim bang atum song ka pang tang je phan claim dam pamenang ji pusika chuning ri padu pon wolong koma ji pen rakesh rong pharnang kelo abirta malong news APHL Sipen Singhason a constituency ang bong Rongnogor Puadim dak nilitum APHL siatung ke meeting kali tot from anda long lelang aprangke non ke meeting sepo nilitum nang biundet lo pini ke mass joining kali sita munit tum nang dun olo aningarong o al la penilitum son hak taksi ako bitui la B2 bom yelang la so area ni dung ki B2 yi ke thang bota kali karbiang long karbia rat in long rat to man ka chi raja pat la aka prek aka man kali da ke Hebben pini bangkana mulu cito inglo lada. muluk ka chi tong ke ko an bag do yi bang pharu hi ke thom bag do yi bo bang pharu ke thom bag do lo pini je tong Longkana PS pen inglo ni. api isibe da PS Rongnogor PS ke tetan ke Laban betul malam lah konklave long ke carbo sai. Itu sebut hana lu kilo pusing gas. conclave along ke conclave pulo alam ta haide apram men ka than ver alam lo pon ni ba ka selet tul amasi ni tum ahok alam sining ye dun lo amasi inodo moni kumanya chairman pusipu board chairman pusipu tur flu teman ni lipan nang ke jong hala amerikar bi nelisi ke form dun pute pujo nelisi amerikar bi puki irdun ra kape claim pun ni mahu tu hak ni le atumi dia langgar julong la soalam aman la soalam ingnek tu me mahu tu hak lo ni ke pu amat bangka do ingnek soil le alang lipan ama alang liga thera kamat mobile phone si lang maret le ama ha pi ka ning ki thi la pujo Allah tu nang litum kelang bom lake malong news 24/7 hampang aparman klarda kabirta